Togochaka korwa ase ekaunti ya Kisii noroboti rogoichania korwa ase ensemo ya Nyaguta eyogotoka ase ebunge ya Nyaribari Chache ase eamate korwa ase chinsemo echio yanyara koba gekoboka emambia ya rero nomoichano maega yeng'ombe y'enkeyio konyara koba kegotoka gesarire goika gokwa ase chinchera chi'obotutukanu. Abamenyi b'ensemo eyio nigo bono baesokire na kogikeria egekora ekio ase basabire ekiombe keria gegokora obotuki gia DCI kobwaterana nabagambi be chinsemo echio gokora obotuki Erio komanya ning'o onyarete koba gakoirera gokora egekora eke iga ase abange banyare koba bakoborigwa koba maiso ande mono korenda chitugo chiabo chingaki echi iga obosari bwabeire bokomentekana ande mono korwa ase chinsemo echio. Morikito Catherine Kwamboka nere ogotoigorera emesa ekionga chinsa ibere obotuko bwa rero ase enchera y'oboikeranu. Eamate y'omong'ina oyomo korwa chinsemo chiria chiaria ng'ombe enene, emenya guta rituko ria rero nigo yaboka neng'ana y'ogoichania, eye magega y'okonyora eng'ombe yabo eyio konyere morito Gekoreire egekoro ki'ogoitania, naboigo goitwa goika ogokwa. Intwe tokumeti naende tore surprised egekone twarorire, nkoigwa tore ase amang'ana ande agotangaswa nonya ebigambo out chinsemo ao lakini rero naki twarorire egekone eke ao totanya korora rinde. Eng'ombe eye iga erusirie ekorere unyama, ukatili, ebetire chichuma korwa magega, esariri, lakini intwe egento togotiga togotigera Omonene Nyasaye aakane egesiomba eke gekogera, moigwete buna abaminto nonya baba magokora omwa omong'ina oyo obakumeti. Eng'ombe yarusigwe korwa chinsa isano gochia motwe, ekero chinsa isano naende nasoete nyomba, eng'ombe noo yarenge. Korwa abwo mambia naboka nasoa gochia ase naye nkoenda gokora egasi ase amatanga. Inche nkoigwa egekuba, ngocha nkonyora eng'ombe eng'enteire ase chikagumi ase egetengo kia ritoke. Egekoro ekio nigo kiairera eamate eyio gwesokia ase yaragereria baria banyara koba bakogeikerania ase bono abanyakenyoro besokia nabo ekogikiria egekoro ekio Na koboria eserekari gokora obotuki bwa bwango, erio kobeka baria baikerania egekoro ekio biara. Naki Nyasae one, bituruturu kiabo, kogosoa mwao osoe na biya bire omogongo. Baba nomuya na tata nomuya bentwe nabaya nebinto biabo riire. Nakorete tata rasuku na baba gesire akogota nimbaraga mbaragere egesono nonya nambura egotwa. Okugwa osiko moino, kae bosiboria ensi yaye nere akona gosera. Obe! Na mwateba ng'a oro nemori etokoira. Mware koira mori? Mware koira mori? Ee, banto mobaroche. Naende nabo tore nogokumia okonene ekiagera eng'ombe eye neya tata mokonsa are. Igo twachire gocha ekeene twanyorire eng'ombe eye nigo eitire naende nigo ekoreire ebinto ebibe sana. Igo togosaba Nyasaye akore egekone naende arokie aba akorete iga, na Omonene omanyete. Igo togosaberana, naende tosabere omong'ina kemonto areme, ekiagera chiombe chiaye chiakure chire chinyinge. Nkoripoteria Getembe, inche Catherine Nyaboga.